السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة يوميات هديل. اليوم غادي نشوفوا نكملوا ان ابليكاسيون ديال لي كونط شيماتيك، لحقاش كما قلنا في الفيديو اللي سبق ان لي كونط شيماتيك هما اللي كنستعملوهم اكثر من لي كونط اكولون ماريي كونط اكولون سيباري. المهم نعطيو واحد لا غومارك تري امبورطونط من موراها ندوزو لواحد لابليكاسيون. نبداو على بركة الله. بسم الله. Le principe de la partie double. La définition. D'après le principe de la partie double, toute écriture comptable doit affecter au moins deux comptes. L'un est débité et l'autre est crédité de la même somme. Donc, أي compte عندنا ضروري خص يكونوا deux comptes كيكون فيهم l'égalité. إلا مثلا واحد الكونت عندنا فيه الكريدي، ضروري الكونت اللي مقابل معاه خص يكون فيه لو ديبي، يعني باش نحققوا لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. غادي ندوزو على بركة الله لواحد لابليكاسيون. دونك غادي نبداو. هنا application enregistrer les opérations suivantes dans les comptes schématiques. La première opération, c'est acquisition d'une camionnette par chèque bancaire numéro. Donc, هنايا هما كيما قلنا deux comptes. عندنا acquisition d'une camionnette، يعني راح نشرينا واحد لو moyen de transport. نديرو 2340 هي numéro ديال matériel de transport, débit, crédit. قلنا جينا par chèque bancaire, donc la banque c'est 5141, débit, crédit. قلنا acquisition d'une camionnette 90 000 par chèque bancaire numéro. Donc acquisition d'une camionnette. Donc l'acquisition حنا شرينا، دونك الكونت البنك ديالنا غادي ينقص لينا بديك لا سوم ديال 90 000 درهم. دونك غادي نحطوها اوتوماتيكمون في كريدي 40 000 درهم. وبالنسبه لا سوسيتي موين دو ترونسبور، يعني دخلت الماتيريال اللي عندها وداكشي، دونك اوتوماتيكمون غتكون في الكريدي. دونك ديبي كريدي. هنا شفنا ان لو ترونسبور اوغمونتي و لا بانك اي ديمينيي. دونك ديما اللي كتكون هبطات كتكون في كريدي، يعني شي حاجه اكتسبناها تكون في الديبي. عندنا لا دوزيام اوبيراسيون retrait de 16 000 de la banque pour alimenter la caisse. Donc قلنا la deuxième opération retrait de 16 000 de la banque pour alimenter la caisse. عندنا donc هنا banque قلنا 5141 débit crédit caisse débit crédit banque retrait de la banque، يعني هزينا من لا بنك واحد لا صوم ديال 16000 درهم. اوتوماتيكمون سي نمشيو للكريدي، نحطو 16000 درهم اون كريدي. بالنسبه لاكيس اليمونتي لاكيس، يعني حطيناها في لاكيس، سي غادي تكون في الديبي. ديما هنا ديبي ايغال كريدي، ديبي ايغال كريدي. هذا هو لا برينسيپ دو لا بارتي دوبل. عندنا كيما شفنا النيت on a crédité la banque، يعني هاي 16000 في الكريدي. on a débité le compte caisse، donc هادي إلا augmenté هادي est diminué. عندنا troisième opération acquisition d'une machine 110 000 dirhams
10 000 dirhams. 10 000 dirhams réglés par chèque. Le reste à crédit à régler dans 18 mois. Donc, l'opération fait à 3 éléments. Maintenant, acquisition d'une machine. Maintenant, réglé par chèque. Est-ce que la banque ou le reste à crédit? Yani fournisseur. Fournisseur des immobilisations. يعني شي حاجة أكثر من 18 mois. Donc نديرو هاد l'opération. عندنا la banque fournisseur des immobilisations. والآخرى نديرو installation. ندخلو في installation technique. الكود ديالها سي 23 31. banque عندنا fournisseur des immobilisations fournisseur d'immobilisation. Donc non, 51 41. Fournisseur c'est 44. Non, c'est 14 86. Débit crédit. Donc non. L'opération installation technique. يعني acquisition d'une machine. يعني normalement دخلنا على la société عتكون في الديبي. Le règlement c'est 10 000 par chèque bancaire. يعني la banque ديالنا تنقص قلنا 10 000 dirhams. Le reste à crédit dans 18 mois. C'est 100 000. Donc débit égale crédit. نتمنى هاد لي زوبيراسيون يكونوا واضحين ونهاركم مبروك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي عنده شي تساؤل مرحبا. السلام عليكم.